So ke sisandova bethunani kuthando nesithembo uba uSamkekhwela ongu-wife number 5 katata uMosamseleku ukhulelwe bese siyazi ke loo nto leyo sasiyithethile kwakulo nyaka kuphelileyo kodwa ke ngoku seside sayibona bese sive nokuva ke bethunani uba umntwana ukhona molweni indanamkela kuMamgobhozi TV. So ke iindaba ziphinde zavakala ke bethunani kusithiwa uMakhwela sebelekile umntana ukhona. Obviously sayazi le nto idlalayo kuthando nesithembo ngoku yinto endala yakulonyaka kupheleyo. So ke utata uMosamseleku kukhona i-event ebekuyo, I'm not sure whether ibe-funeral okanye ibiyintoni, and ke ngoku ayonto yakudala leyo, yinto yakwangoku nevideo lena kho kudala ibisandofakwa ku-Instagram. So uyenze ngoku uMakhwela sebelekile. So as nibona ke ithathile le video ndiyatsho ndithi utata uMosamseleku uyakonfirma uba umntana kaMakhwela uyintoni. Abantu ke kudala bethetha kuqala kwakuthiwe ikwekwe lo mntwana, and then ngoku kulo nyaka abantu bathi hayi umntana kaMakhwela ukwayintombazana. Utata uMosamseleku usaphinda ufumene enye intombazana nje bebhizi esafuna ukwengeza amakhwenkwe. So utata uMosamseleku ke uyikonfirmile ngokwakhe. Khanikhe nibukele nantsi ivideo sabuya sigqibezele. Yabona nje manje ke kuzikhona nje ingane entombazana encane manje kuzothi uyikhonelana ke kuyiqabule esihlathini manje wena njengendoda yini eyenzeka kuwena mawugone ingane encane because wena siqala kuwena hayi ukuthi kuzothiwa angithi amadoda sonele bonke labantu kanti manje kuba amadoda akasonelile. Yabo mina nginengane ezu7 zamantombazana fanele ngiyithande kusho ukuthi sizothanda ubani mangabe ngingazithandi. Yabo kodwa kunogcopho ukuthi uzosolakala ukuthi yazi ngathi seyithanda kakhulu uMseleku lengane sekunenkinga yenziwa indoda leyo. Yenziwa indoda. Uma ngabe indoda ingayenzanga leyo nto ngabe kurani ngaba yikho. Now ndiyathemba kuba anilelanga nozeli nimvile utata uMosamseleku utheni uthe unabantwana bangamantombazana abayi7. Sayazi abantwana bakhe bangamantombazana ba nguSne, nguMpilo, nguAbo, nguMimimi, nguWande, ngimalokamayeni basikho sithi uZenande, and then benguObanzi. So nantsi ke kulo 7 yakhe, meaning that umntana kaMakhwela uyikwekwe, otherwise babe intombi gethe una 8 yamantombazana. Omnye umuntu ke angathi hayi umhlambi ulibele umbala lo kaMakhwela, let's say intombazana kuba ke noba isengumntana omncinci semtshaka kamqheli and ke besandoba ne-stroke, so mhlambi yabo, but I doubt it guys. I think umntaka kaMakhwela beyintombazana ebezawuthi una 8 yamantombi. Anyways khanitsho ke nake uba nicinga ntoni ngayo yonke lento. uMamgobhozi uyanibona kwivideo ke elandelayo. Bye.